Christmas tree. Sasabitan ko naman ng laruan at mga candy. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas tree, ito'y lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas tree, ito'y lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Ang ilaw nitong Christmas tree. Ang ilaw nitong Christmas tree. Bati namin Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pangdiwang, pang-araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa, upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya, dating ng
diwang ang mundo. At ang tatlong haring mago nag-alay sa ninyo. Naging diwa nitong Pasko ang mag-aginaldo. Yan ang ugaling kay gandang di dapat magbago. May mansanas at may peras, lansones at ubas. Dalang hita at litsiyas, mayroong ding kastanyas. Sari-saring mga prutas ating malalasap. Tuwing araw ng Pasko'y ganyan sa nayon at bayan. Di mabilang ang namamasko, ninang at ninong ay nalilito. Yan ang diwa ng ating Pasko, magbigayan sana tayo kahit hindi Pasko. Sa pagsilang nitong berbo, nagdiwang ang mundo. At ang tatlong haring mago nag-alay sa ninyo. Naging diwa nitong Pasko ang mag-aginaldo. Yan ang ugaling kay gandang di dapat magbago. Di mabilang ang namamasko, ninang at ninong ay nalilito. Yan ang diwa ng ating Pasko, magbigayan sana tayo kahit hindi Pasko. Sa pagsilang nitong berbo, nagdiwang ang mundo. At ang tatlong haring mago nag-alay sa ninyo. Naging diwa nitong Pasko ang mag-aginaldo. Yan ang ugaling kay gandang di dapat magbago. Sa pagsilang nitong berbo, nagdiwang ang mundo. At ang tatlong haring mago nag-alay sa ninyo. Naging diwa nitong Pasko ang mag-aginaldo. Yan ang ugaling kay gandang di dapat magbago. Yan ang ugaling kay gandang di
May gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May ilaw at parang bawat bintana, nasadyang may iba at ibang kulay. Ganda ang ayos ng simbahan, ang lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa paggalang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan, Ang lahat ay nagmamahalan. tuwing Pasko ay lagi ng ganyan. May sigla, may galak ang bayan. May gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May ilaw at parol bawat bintana, nasadyang may iba at ibang kulay. May ganda ang ayos ng simbahan, ang lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa paggalang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Pasko na naman o kay tuli ng araw, Paskong nagdaan tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, daling araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman o kay tuli ng araw, Paskong nagdaan tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, daling araw nating pinakamimiti. Kasunod 20 parabor, agyam kami apo itibinim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi sagot mi, naput no ketutungil kami, at tuy kamasagdan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saong ken panagserbi. Ni Maria, ni Manaradag nagsapni, agsak na tigil ayag ti misyon. Lima kasut o enti parabor, agyam kami apo itibinim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi sagot mi, naput makem tuloy kami, at tuy kang sasaganang kami, o apo. Amin na sagot, inukulit ito't naglubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Ang iba'y pusiyan, ang matitilubo, palagayat ni para tao. Masutuit parabor, agyaman, agyaman kami ako. Magsutuit parabor,
kami apo itibinin. Misyon, kapit mo puso. Ibagpagim isagot ni naputukin kami at tu'y kamaskarami. At tu'y ka nakasagana kami. Kararag paray ti misyon. O Diyos sa managayat unay nga amami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno'y pakdar na tinaimbagad damag, ti panakaysalakan ti amin. Kadagiti managbasol, kadagiti napanglaw, may tugtugod, ken kadagiti masakit, kadagiti nailaksid, ken nabaybayan. Insagot na ti biyag na ti krus, gapu kada kami, ket nagungar kinabaro abiyag. Tapno subuten na kami, ket ikapyan na kami ken ka. Imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti apostol mo, tapno ituloy dati misyon ti anak mo, ken tapno itulong na kami ti panakaysalakan. Agyaman kami ken ka Ama, iti panangitulong mo kada kami itilawag, manipur iti sipnget, babaen ti managayat anakem mo, limang gasot at awen tinapalabas, bimteng dito'y pagilian mi dagiti misyonero, tapno'y waragawag dati ebanghelyo ni Jesus nga anak mo, kadagiti amami. Dahil dati nangaramid kada kami at taong, ken kas may nga iglesyam. Kinadkadwa na kami isagot ti pamati, iti sidong ti agpada panawen, ti sipnget man wenno lawag, panakaabak ken panagbalaygi, iti pakasalitaan mi akas tattaong. Nagbali na may saput no alawag kada kami iti pamati mi, ngagranranyag iti kasipngetan. Pabarwem kada kami iti grasya ti Espiritum, amang tigtignay kada kami nga agbali na saksi ni Jesus nga anak mo, iti may saalubong a dinadael ti kinaameng, kinaranggas, kinakillo, sakit ken panagsagaba. Pagkaykaysaen na kam kumay ti pamati, akas anak mo, tapno'y patay ken ayaten mi ti tunggal maysa. Pabilin na kam kumay ti Espiritu Santo, tapno'y kasabami ti naimbaga damag, kadagiti kakabsat mi ti Asya ken iti amin na pagilian. Itidem kadakam ti maysa na dalus sa tarigagay, at tumulong iti padami a tao. Tapno mamati da kenapo mi a Jesucristo, ket makiranod da iti ragsak ken biag mo. Sapay kumata tarabayan ken idawdawatan na kami tinengkasatan nga ina, ibitwen ti panakay kasaba ti ebanghelyo, iti panangiburay mi ti pamati ti pada tao. Sapay kumata ti natibker nga ayat ken panagdebosyon ken kuana, kas ay ayaten mi unay nga ina. Sukugan na kami wenno tubayan na kami, kas pudpudno a saksi ni Jesus iti amin na tao. Kankanayo na sisasagana may baon, ken siladaan agtunog iti saginuman a pangibaonan ni Jesus kada kami. Dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga anak mo ken apo mi, isu a makipagbiag ken makipag-ari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, may sa Dios iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Mangibaon ka apo, Iti nasisingpet nagserbi ti iglesyam. Kararag kasakbayan ti misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay Jesus ko, iragpin mo kad daytoy walok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da kakuma digiti amin at tao.
Ayaten kinamwenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ng imparabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy a misa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen. Lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Hinagis ng simbang gabi, huwag natin himutin, pagkat tayo'y may tuturing sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nagigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Bago sumapit ang Pasko, namimili ang mami ko ng mga pangregalo, handa sa araw ng Pasko. At itong aking daddy, gumagawa ng Christmas tree. Sasabitan ko naman ng laruan at mga candy. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas tree, ito'y lalong nagniningning pagsapit ng gabi. Ang magandang Christmas tree, natutuwa ang marami, lalo na't patay sindi ang ilaw nitong Christmas tree. Bago sumapit ang Pasko, namimili ang mami ko ng mga pangregalo, handa sa araw ng Pasko. At itong aking daddy, gumagawa ng Christmas tree. Sasabitan ko naman ng laruan at mga candy. Sa iba't ibang kulay nitong ilaw ng Christmas
nami, Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pangdiwang, pang-araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagalang. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagalang. Kung kayo'y lumigaya pagdating ng Christmas, kayo'y makakaasang kami magagalak. Bati nami Merry Christmas at bagong taong sagana. Pasko ay pangdiwang, pang-araw na dakila. Dapat tayong manatili sa buhay na mapayapa upang lumigayang tunay ang ating inang bansa. Merry Christmas, Merry Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy Happy New Year, bagong Di puso nakem kararomi, amin ken kaidatumi. Ramba kantaya pada, anakay pas ngay ti Diyos dito'y daga. Umada ni tay metken kwan, idir itay tanok ken gloria na, ay dimtengena ti Diyos apo, simnek ka asina kadatayo. Te Mesiyas manipod nga to, imay nga nakipagbiag kada tayo. Ramba kantaya pada panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga. Umada ni tay metken guana, idir itay tanoken gloria na. May sa arukit a paglinungan, ti
inayat na anakayanakal ket kulong metlaing pima tinapinili anagidaan rambakan daya pada panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga umana ni tay metken kwa idir itay tanoken gloria na ni Maria Birhen ngay nanak garami meti inaramat na alampin ninyo Jesus na tawani din ti sabali nga adda rambakan tayo pada panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga umana ni tay metken kwa idiri tay tanoken gloria na nailangitan pagpatulat imbati ni Jesus dito'y abiyat intay ngad met pampanunuten tinapakumbabain na ay ayaten rambakan tayo pada panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga umada ni tay metken kwa idir itay tanoken gloria na maudi amin o tilangit imbunan nagnag ragsakti na anakalapunusan Angeles ket ikan kantada ti gloria Dios nga awan katimbeng na amin rambakan tay apada panakay pas ngay ti Diyos dito'y daga umada ni tay metken kwa idir itay tanoken gloria na tinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ada kumakada kayo ti grasya ni Apo tayo nga Jesucristo, ti ayat ti Diyos nga Ama tayo, ken ti panagkairanod ti Espiritu Santo. Happy New Year! Ay, si Ringda. Good morning! Sanda nga na impatso. Very good. Umuna ngal daw, titawan. Sa ngalubungan ngaldaw ti panagdawat tayo iti kapya aldaw arambakan tayo ti kaunaan nga naramrambakan nga fiesta ni Apo Santa Maria ti ititulo na nga Maria Ina ti Dios. May kawalo nga aldaw ti Paskwa ti 1 ti Enero. Orday dayaw kinagyaman tayo kini Apo Dios 2021 ala awan ti malas nga tiyempo kada aldaw kada panawon puro amin bendisyon ni Apo Dios oray no ti 2020 ket adda kasmanlat tay dimteng kada tayo nga dagsin nga banag nga COVID-19 adda ni Apo Dios latta nga mga aywan mangtartarabay mangtartaripato mangsaluwat mangsalaknib kada tayo. Ti 2021, dawatan tayo kini Apo Santa Maria Ina ni Apo Jesus, Dios, iso nga Ina ti Dios,
tarabayan, tulungan na tayo, mangsango, agdalyasat, iti daytoy nga tawan. Bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, tapno may kariti amakiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Sika anay baon, tapno paimbagam, dagiti pusong agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam, dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika sidutugaw, iti makanawan ti Ama, tapno ibabat na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na kami, apo, pakawanam, dagiti basbasol mi, kitalaan na kamamin nga iturong, iti biyag nga agnanayon. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, Santuan, gloria iti Dios, di kangatuan, kapya kadagiti, amin at tao, anaimbagti, panagnag na kemna, nailangitan nga Ama, daydayawen daka, agrubab kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapo iti dayag mo, anay langitan. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, ana santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbugtong nga anak, Cordero iti Diyos, anak ti Ama, punasen ti basbaso, ti lubo, kaasyan na kami. Awatem tuy araraw mi, sika asitutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kaasyan na kami. Denggem to'y araraw mi. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria iti Espiritu, ana santuan. Gloria iti Diyos, ni kangatuan. Gloria, Hosana, Gloria, Alleluia. Gloria, Hosana, Gloria, Alleluia. Hosana, ti kangatuan.
sikalae itinasantuan, sikalae iti kangatuan, iti timpuyo di Espiritu Santo, iti gloria di Dios Ama. Amen. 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 Kumalarag tayo. O Diyos, inted mo, tigimong, ti panakaisala, tigamang, ti panakaisalakan, ti tao, babaan tinabunga, at kinabirhen ni Santa Maria. Ipaay mo ka dita malakaman mi, ti panangibabait na, iyataken kwa na ikari kami nga imawat, iti anak mo, iso agubwayan, ti biyag. Dawati mi dito igapo, ken Isu Kristo, anak mo, ken apo mi, iso magipagbiag ken magipagariken ka, ititimpuy ti Espiritu Santo, may sa Dios, ti agnanayon nga awan, tinggana. Ti may basa na adaw ti libro dagiti numero. Inbilin ti Apo ken ni Moises, nga ibagana ken Aaron, ken kadagiti anak na, nga ramaten da dagitoy asasao, ti panang bendisyon da kadagiti Israelita. Bendisyonan na kayo kuma ti Apo, ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kumatiapo, ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo tiapo, ket ikan na kayo titalna. Kinuna tiapo, nubalik senda, tinagan ko, apang bendisyon kadagiti tattao ta Israel, bendisyon akto ida. Ti sao tiapo. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasyan na kami, O Kaasyan na kami, O Diyos. Ulitin tayo. ket bendisyonan na kami. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasyan na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Talyawen na kami kadi asika kaasi. Tapno maamuam ti sangalubungan ti pagayatam. Ken ti bileg mo amang isalakan. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kaasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Agragsak kumadagiti nasyon, ket agkantada siraragu. Taawan idumdumam iti panangkom mo,
ken nidaldalan mo dagiti amin na tattao ditoy lubong. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. O Diyos, dayawen da ka kumadagiti tattao. Wen dayawen da ka kumadagiti amin at tattao. Binendisyonan na tayo ti Diyos, itanok kumadagiti tattao ti amin na suli ti lubong. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Kasya na kami, O Diyos, ket bendisyonan na kami. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Ididimtengen ti tumutop a tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na. Imay akas anak tinatauan nga ina, ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subbuten na dagiti adda iti babaen ti linteg. Ket agbalin tayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon na ti espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti espiritu nga umawag ti Ama. Amak, ngarod, saan kan atagabo, no diket may sakan nga anak. Ket gapu ta anak na ka ti Diyos, ited naken ka dagiti amin nga adda ken kuana, ama ipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ti Apo, dinadiusan nga ayat na, itetay kenkwana, ti dayaw nga awan patinggana. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpaspastor ijay Bethlehem. Nasarakan da Maria ken Jose ket nakita dati ubing anakaidda iti kulluong. Ket sinarita dagiti agpaspastor ti imbaga ti anghel kadakwada maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anakangeg iti impadamagda.
tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpaspastor amangikan kanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapo kadagiti amin anangngeg ken nakita da. Tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing, ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan kenkwana ti anghel, sakbay ti panakainaw na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ti panagramrambak tayo, ti umuna nga aldaw ti tawan, kablaaw ti nasantuan, na bindisyonan, abaro atawan, kada kayo amin, sapay ta napnuan namnama, kentaleg iti Dios, nga daytoy, umay atawan, napnumanen, kadagiti bendisyon, ngagpaay, apagimbagan tayo. Bendisyon, nga numaren, nga pada-pada, san lang agpaay ti bukod nga bagi, nga si papanunot, nga agpaay iti pada a tao. Ti maika 5 nga tawen, ti pamati tayo nga nagkristyanuan, daytoy ti ad-adalat ta ko mga mangdegdeg, iti rikna tayo, kan iti panunot tayo nga iburay tayo, iranod tayo, ti bendisyon ti ayat ti Dios, ti bendisyon ti pamati ken kuana. Kas Kristiyano daytoy ti maiyaw awis ken maiyunay-unay nga epekto patauden ken bunga na kada tayo. No susto nga adda pamati tayo ken apo tayo nga Jesucristo, patauden na ko mga adda gagar, adda rikna tayo nga mangiburay, mangiranod, iti daytoy nga imbag, iti daytoy nga bendisyon tan no saan tayo nga marikna, ti gagar nga mangiburay ken mangirikna, mangiranod, iti daytoy nga pamati, agparparang nga awan kada tayo daytoy nga pamati, saan nga usto. No kumbinsido tayo ti ayat ti Dios, ti panangaywan ni Apo Dios, nga adda Apo Dios, nga adda ayat ti Dios, dayta automatic adda rikna tayo, adda regta tayo, adda ganaygay tayo, adda interest tayo, nga mangipaaymet iti bagi tayo, nga mangiburay iti daytoy nga pamati. Baro nga tawenen, pangabarwanen tayo, dagiti masansan nga naintawan nga tartarigagay tayo nga agpaila ti buko tayo nga bagi tawan ti misyo agentes kina misyonero. Daytoy nga misyonero uray saan nga itiruar ta nagkadwa garod, iti uneg ti simbaan tayo, itiruar ti simbaan tayo, iti uneg ti simbaan tayo ad intra. Kaya't nang sa uwan, panakaikasaba ti pamati iti uneg ti simbaan tayo ta, nagpatingga nga nabunyagan tayo, adu nga Kristiyano Katoliko, nabunyagan ngam awan ti evangelization, san nga naikasabamet, ti pamati kadakwada iso nga nagalutay nga Katoliko, tung palbilin, sinan. Pamati ti Apo, mamati aking ka, kararaga magkin po yaw, suray jak makinikimisa di simbahan. Ay ket puyot, balbalatong apamati, pamati ti pagaw, aman na ning patingga nga, di balay dati pagkarkaragan na, di jay kumapayin nga mabunyagan, di jay kumapayin nga agkumpirman, di balay da nga agkumpisar, di balay da nga agkasar, di jay pa'y mga mapumpunan, awan ko yan ti pamatim, di balay may, maure man nun di makimkimisa, agkararaga ba, di balay may, pangaw, awan na balbalatong, so nga hanga nagnakam nga pamati, nagkapinpintas nga pakasaritaan nga tiin mo na nga naitud nga imahen
Imahen ti Santo Niño ni Apo Isus nga ubing naa kaslakan siya nga lais nga palagip kadagiti Pilipino kuna di may nga padi ket ti pamati dagiti Pilipino saanen nga di makkel ubing latan so dayta nagpatingga nga Santo Niño Apo Santo Niño swerte Santo Niño dila swerte nagpatinggamin nga ti pamati tano damagon o daganan siya bumlad ti negosyo bumlad ti buksit bumlad ti bagihan nagtakadatan nagbaling nga parparaw-paw uray pay ati pamati tayo ni Maria ina ti Dios ang nasken nga mapaunag met dayta datayo kano ket ili nga mga ayat ken Apo Santa Maria ili ana pagasat ay ayaten ni Apo Santa Maria ili agliblibot akang nga o Maria nalipnus ka naaywan nagpatinggati kanta lualo dang alualo ti Santo Rosario hindi ko nabalbalay Ave Maria Santa Maria Ave Maria Santa Maria Ave Maria Santa Maria Ave Santa Maria Ave ay pakawanam nagbaling nga malbalay malbalatong aglulualo dati kinamat mamagaan kanon tay danom jay miki darsam taglualo Ave Maria Ave Maria kasyan na kami na siya at amin dagita nga debosyon tayo panag Santo Rosario libot bolto kandela sabsabong badbado nakapinpinta ngam kas ina maipaay kada tayo nga pagulidanan no kasano kuma nga mapaunag ti panagayate kini Apo Isus tuladen tayo dagiti kababalin na Apo Caridad titulo nga maysa Our Lady of Charity Birhen ti ayat Birhen ti na Diyosan nga ayat kaday jay nga panangkit kita tayo ken kuana tuladen tayo ang arod jay panagayat na nya ti kita ti panagayat na anya ti panagawat iti ayat ti lobong nga naulaw, love is blind. Diktan love is blind. I love you, tudu-tudu. Uray panika, I love you. Naspak. Naspak. Love kita, Father. Susok papakawanan. Nakita mo, naduman ka, love is blind. Ay, ayatan ka, ada asawa garodon, kahit na ako'y maging number 2, mahal kita. Love is blind. Hanga blind na yan, ulaw nga ayat. Kaduan na pa nga mapaspasamakan, bagtit nga ayat. Disisiti na pa ang I am in love. Bagtit nga ayat. Lalo na makakita kati hanga kalanglanga, naglaad diya may sa, nagpintas diya may sa, love is blind. Kita mo niya, nakita ka no, kung makit-kitak na tayo tagapantar nga, api nga tanga kinaya ni dito nga, 40 years, api nga kinaya, dato ko naglaad, api dato ko nagpintas, api nagmay ti panaginulo, kita mo lang talaga ti ayat. Kita ti ayat, handa nga kita ti nakinruar. No kaabay mo ni asawam lakag kita mas daaw kapay apay nga tanga inayat ko datoy kunang pay anya la kita ta asawam pupa ko naman na ano sa mat kigtot kun buteng mo ngam apay kadwa metan sa hirap at ginhawa kadwamon 30 years pupa ka wanam apay nya nga grasyam apo apay nga na anong sa dating asawa hapo kasyam happy new year baka pasagitan na kami na pupaday kung nagmahapabawan natin kadwa na nga makita malakita kadwa na nga agasawa ka hang agmats nila Apo Diyos tinang mats kita niya haan no kung tutuusin napakalaking miracle kung niya ang pangit-pangit niya ginusto niya ang tamad-tamad niya ginusto niya kung ba bilib ka mga taan dayta ti ayat kitaan na di imbag di ayatin na tanong amin napasok ako mabaling nga iparadam di asawam nagpintas ti asawa kabilin na wala di balay da nakapimpintas ka nakasarok ka mo nagwapo di asawa na babae rumat nagwapo ti asawa ngam di nagtikwarto da dong aw
Ta ada pambigat nila kay na, ada pangal daw na, ada pangrabiina nga kamalala na, apukasyan na kami. Agasam mga buti ayat. Apukasyan na kami na yung awana kon. Iso nga, kanya ti klase ti ayat ni Apo Santa Maria, ti panagayat, nga dagyan kwa na, ti panagayat kani Apo Dios, ti panagayat iti pada nga tao, ayat nga tikit kitaan na, ti ngamin meaning ti ayat nga usto nga meaning ti ayat ka, ya ibagbagana, nailansaak para king ka, para king ka. So nga da asawa nga lalaki, para king ka, nailansaak iti krus. Kas jay mo, tibiyag ti asawa nga lalaki, di asawa mo nga babae, nailansaak iti krus para king ka. So kita ti naunag nga anag, ayat nga ti anag na kasakripisyo para ti pagimbagan. Kas lagi sakripisyo nga agasawa para kadagiti anak yo. Aramiden yo amin, ipaiyo amin, gapo iti anak yo. Ayat nga managsakripisyo. Ayat nga sidadaan nga baklay ti krus para ti pagimbagan ti ayatan. Ti palso nga panagayat, ti ihemplo na ti palso nga panagayat ti baro di jay balasang. Mamamatay ako kung mawawala ka. Mamamatay ako kung pupunta ka sa albay. Mamamatay ako kung isina mo ako. Daya ko ha. Kita mo ti pampanunutan na daya nga ayat. Ti pampanunutan na daya nga ayat. Daya bukod na nga bagi. Daya bukod ko nga imbag. Mamamatay ako. Ti sentro ti ayat. Jay ay ayatan. Mila gapuken ka kunani Danilo, mila gapuken ka aramidek amin awan ti apelyido na example rajay nyamut. Mila gapuken ka aramidek, mila para ti pagragsakam, mila para ti pakaisalakanem, mila para ti pagsetam. Jay ayatan tikit kitaan na. Jay palso nga ayat, mila no isina na agpakamatayak. Dati mo bagbagi ko na hindi agpakamatay ka. Tala bagbagim tamom ko na ka. Laman, makita yo. Dahil sa iyo, Mila, hindi na ako maglalasing. Tapi kita mo bagbagim tamom. Dahil lata ay ayatan ti sentro. Dahil ay ayatan. Dahil ay ayatan. Makita yo, dahil ti wrong. No, exploitative nga ayat. So nga dagi exploit ka duan na dagi ayat ti agtutubo ulaw nga ayat. Manglimlimo nga ayat. Dahil mahal kita, magbalbaliw na ako sa lawasaw. New Year's resolution January 1 laeng agbalbaliw. January 2 aging gana ti December 31. Puyot. Balbalatong. Dagi ti patsim ayatan naka-intro na asawa naka-idtam agsangit kanto ko na lang ruden di nakto mo papatsyan iso nga namin ano nga nagado binagbaga nga kasjay saan ka nga makiasawa na agsangit kanto mahal ko siya hindi ko apo nilagay ko ganabem di ka madumdumag idi baklayem. So nga warwarni nga klatan may ayatang kata naulaw kan buyet Mildred kuna ka naulaw kan Mildred buyet naulaw kan ayat turadan tayo ti ayat na kita kiti ayat na sana imparparangarang narik na manipod idi inted na ti wen panakikooperar nakin ni Apo Dios sikugan na ti anak ti Dios aging gana ti sakaanan ti krus ayat nga si tatalged si tatalek ken ni Apo Dios. Si tatalged si tatalek ni Apo Dios ti makamuti amin ni Apo Dios ti nangibaga nga dayti nga anak ko ket anak na ket mangisarakan ti lubong manipod di sikugna idi ipas ngay na nga agalla-allada agin gana iti sakaanan ti krus nga naimatangan ken nakita natin nagpasaran daytoy nga Jesus nga anak na si aayat iti Dios ken iti tao inted na ti anak na
intulok na, inpaay na, napnon pamati ti panagayat ni Apo Diyos. Gasam tayo nga pattern, nga tuladan tayo kuma, apay dagiti parikot, apay dagiti problema, apay dagiti, ada isuro, ti Apo ay ayaten na tayo, ti Apo ay aywanan na tayo, isursuro na tayo, palpalagipan na tayo, masansan. Gabutan nakapsut ti pamati tayo, nakapsut ti relasyon tayo kenkwana, saan tayo nga maamiris. Ti pamati tayo bulusek san nga makita. Tirik na tayo san nga marikna. Dahil nga panangilalakan panagayat ti Diyos, iti baet dagiti dinaluson kaslano da dumapay. Di malagpat batinggan. Pasla mabannog tayo pa nga haanmet. Nga mga baybay ti pakumbaba na sumar nga agtugkel tayo ti kandela gitid tayo ti sabong o Maria ti kasiatan nga anag ti debosyon tuladen tayo dagiti sagude na pakumbaba ti lubong nga nagatangtangsit ken nakapaspasaw ti promote na amin Superman kinalaing, mapagpanglaing, agin lalaing. Gumintunukan kitaan tayo, gayam, si papakumbaba, awan ti adda kada tayo, nga saan nga nagtaod kin ni Apo Diyos. Biag tayo, dayala biag tayo, ano, amaamiris tayo. Nagtaod kin kuana, insagot na, amin, aminan. Nga parabor na, nagtaod, nagkapoy tayo, nagkapsut tayo, minado di tayo makita. Inaldaw-aldaw init asim mingising, angin alanglang aben, danom apagdigos, pan nakapag na nagkanak tigo na panak na kimisa nagkararag, pan naturog, agyamanak iti inana, agyamanak iti pamilyak, agyamanak sa daluson. Di tayo maamiris, no talaga nga napakumbaba tayo, makita tayo. Gubutan nagbuakaw tayo, feeling tayo, dati ay gano naglaingak tupay, at daya na gitano ang agapo ti siglat kan laing ko. Nagapon ta laing kan sigla mo, nagapon ta biyag mo, deta, nagapon ta pintas mo, apay nga gaputan na pintas kan ket pito-pito tinubium, gabutan na taer ka nga kunadan 5 tinubium, ay nubium, wala na tanyapay, naglalaok mo tin, nubyo kada nubya, anyapay yun, kasyan na kami. Nung makita tayo, pakumbaba, tulnog, kinatulnog, kasano nga sukir, daadan kinieba, tulnog, timparang na, ti panagsukir daadan kinieba, naagasan, idi nagtulnog ni Apo Santa Maria. Binilin ti Diyos ida, sanda na aramid, inawagan na, inaramid na, inted na, ti amin na, wen Apo matungpal kanya, kas adipon mo, adang atakas niya nga, kababalin tayo mo, wen Apo, dayawam taldaw ti Apo, wen Apo, sayang jaganan siya, taray, mapandya cindaan, oray Domingo. Ayun na Apo Diyos, ito na malpastiganan siya. Detan. Ano nga number 1 ni Apo Diyos. Daya, sa nga pulo nga bilin, nung kitaan tayo, tunukuan, suksukiran tayo, tunukuan, ipakpakayat tayo. Titulnog, kinatulnog ni Apo Santa Maria, ti pagtuladan tayo. Maysa, daytoy, tinandaanan ni Maria amin, dagitoy pinampanunot na nga nimbag, iti ida. Ang padpadamag da inis istorya, dagiti pastores, timbaga ti anghel kadakwada, dinengeg na, nagdengeg, ti laing na, ti saguday, ti panagdengeg, nangeg na, ti awag, ti Apo kenkwana, nangeg na, timbaga ti Apo kenkwana, malagip mo ni kasinsin mo, Isabel masikugan, nangeg na, ti kaunggan, ti pusan, ni Simeon, kinuna na idindaton da, agbalinto, nga senyal, kasmay sa nga punyal, dati nga ladingit, agbalinto kasmay sa nga punyal, salbagan na ti pusom. Nangeg na, naimatangan na, naimutektekan na.
Idi na pukaw ni Apo Isus, idi na panda inda, da panda na ki paset iti Paskwa, ngaramrambakan dagiti Hudyo, na pukaw, kalpasan na apay abinirbirok dak. Nasken nga daakon iti balay ni Amak, tapno aramidek, irugikon nga aramidan ti pagayatan na. Nangeg na, dinengeg na, impangag na. Ti kababalin nga dumngeg, aglalo kadagiti naganak, ken kadagiti anak, dagiti naganak, denggen daman ti anak, denggen naman ti naganak, panagdengeg. Wenno, tinagbaetan ti agasawa, masansan, nga dagasawa. Singan gigiddan danton awanan awan ti dumdumngegen nalpas tayo. Bulkan pinatubo, ada pay genggened na, ada pay bagyo na, ada pay Yolanda na, nagigiddan nga bulkan pinatubo. Apo ka ada pay COVID, apo kasyan na kami. Agasa na nga ropak ti agasawa. Bulkan pinatubo. Kasyan na kami. Nagpatag dumngeg sebagai oray mano nga Johnson's badge no ti panagdengeg na ka selective hearing. Bakit datuyen tay sweldo mano? Bakit igaawan nakpay Uno nila kay naman kung kuna naman dapay dengeg na no na pelpelan ti siya migil jila payag na guna nalatan na Happy New Year. So nga di panagdengeg ore mano nga kanal baang ken kanal boong awanen nadadael da jay dedengganan. So nga kita antay nga madadael jay dedenggan more nadadael jay physical nga dedenggan jay panagdengeg ti kararwa, jay panagdengeg ti pamati, dinto ko mapulos matutuleng ken matitileng. Dayta panagdengeg na. Tuladen tayo, idi pailaeng 431 ken 451, year 431, Council of Ephesus, Konsilyo sa Efeso, ken 451, Konsilyo sa Chalcedon, na ipakdaar dayti nga pamati ni Maria ina ti Dios. Manipod-sipod daytoyen ti maramraka nga umuna nga fiesta ni Apo Santa Maria. No dayta sen lang agpatingga nga kanta, flowers, candles, pictures, procession, rosary na ununeg pay tuladen tayo. Yang kanta ti ehemplo laglagi po niyo. Lagi pang felicidad tunggal O Maria nalibnos ka nalibnos akmat kuma kasjay ti ka nang sawan ikan kanta tayo dagiti kinasayaat kinaimbag na felicidad dumngeg ka ketatan awan ti apelyido na felicidad kun alaeng kasla wala Mildred kun ako tata nga hangag patingga nga ikan kanta tayo tuladen ko na yuman tuladen dayta maya dayta kas dati grade 1 amin manipod New Year api grade 1 kami latan 1 grade 1 tuladen no dayta next New Year nya tinasyaat iti New Year uray dati laeng may nga banag pasantuan tayo ti inaldaw 365 nga aldaw. Dawaton tayo, Apo, dati nga 2021, mapasanto kuma, tinaldaw na. Aramiden, umuna, tunggal magkariing tayo, tunggal agkararag tayo, tiagsapa, Apo, idaton ko dahi tingaldaw, kanamin nga ramid ko. Dayilaan, hamo nga ibaga nga, agraman ni katugangak kani bakit ko idaton ko na po aya pangasim mo baka idaton mo ni katugang mo baka idaton ko pa yan na future nga manogang ko apo ja kayat nga mo isuti kaya jan idaton ko king apo ala mo na po ay hamo idaton Diyos ko manangasi
Dajay tunggal makaring tay tinal daw apo dagiti aming nga aramid ko dagiti aming nga pakakumikuma iroknoy ko ken ka italek ko ken ka tapno agbalin nga kararag aming nga aramid mo idaton ko nga agpaay apakay gloriaam pakay daydayawan ti Dios tapno si papanunot nga dayta nga aramid mo iti dayta nga nagmalam aming nga aramid mo naitaklin naidaton ken kuana nagsiya at dayay mangpasanto dayay so dagi apostolada morning offering. Oh Jesus, through the Immaculate Heart of Mary, I offer you my joys and amin-aminan. Maitalak, maidaton. Tapno alwadan tayo, nga dagiti aming nga aramid tayo ket makayayo pakaidayawan na hanga pakalaisan ni Apo Dios. Deta teramid ti Kristiyano. No makita da nga pakalaisan na meten na aramiden tayo. Deta ti pateg deta ti panggep na iroknoy morning offering. Italek tay aming nga aramid tayo pa iti pakaidayawan ni Apo Dios. May kadua daw-dawatan tayo iti Espiritu Santo ta umay tapno ikanawa na tayo iti aming makapadakes tano aming nga ramid tayo pasantuan na iso ti mangtarabay kada tayo Espiritu Santo umay ka sigdam to'y pusok iti panagayat ko iti Apo saluwadan na tapno may kanawag iti aming nga dakes nga ramid dakes nga panunot dakes nga rikna daw-dawatan tayo iti Espiritu Santo lanaan na pasantuan na digiti amin nga aramid tayo iti agmalmalem pagbalinan na nga naimbag agpaay iti padatay nga tao kung maliklikan kuma ti kinadakes tapno mapasanto ti tunggal ialdaw agbalin tayo kung mga napudno kadagiti aramid ti familia di panagkararag nga sa nga pamilyaan may sapay nga batog kulaunay panaglalanglang panangan sa nga pamilyan aging gana no mabalbalin sa nga pamilyaan dajay asawa sa pangarigan duduwadan sa pangarigan no simang puten ni Mila ke sikadani nakaisagsagodamon nga lubong alas 8 ti rabiin kamang rabii kay kumaati alas 7 di na ka umaura yun na pan nagmudyol kuno mistro dayta nga dani mistramot dayta nga Mila na dumadumawar ti pagmistruan kada pagmistraan ti pwede mo agawid den ada modyul ko bakit nabak ka na sa aging gana no mabalbalin aglalanglang ti familia uray maminsan lang iti agmalem handa makapaglalanglang ti bigat at niya nga panagtrabaho manganen mamigaten mapanen di aldaw awan dawat di da pagtrabahoan ken amin idi ada basa iti eskwela ada da pagbasan ti rabii basta sumipngeten umapon kumaaminen ya lamalipatan nga talaga idi ubingak ti balasang nga umapon no limneken jay init ibilang da nga sumayet anda pala ang datay bakit 90 ti taon na ti anak na nga balasang si Kisti pagawiden na di anak na ayan mo na napanam sumayet ka kuna na nga pagsasawan dyan anan bakit nga balasang magriga nga panunutan nga da bakit nga balasang nga sumayet gam ka puta isuti panunod da di bakit 92 nan kitunggalagawid da na kakaasi nga pagsasawan na kuno muna ka di barangay ay di nga parokya nga nagtrabaho ket isuna ti trabahador ti volunteer ti finance di marabrabyan no daduma mamalmalman na pagsasawan yi inana so nga idi ubingak nga talaga ang mo nagmaya niya no aming nga anak umapon sa abay nga sumipnget na talaga ibilang da adya balasang agawin sumipnget sumayat kunada ampang kunada pakawan mangkasya ti bagada itatameten agawid dameten ti parbangon apaya napan nakidibo agsisarano nga dibo ti Lunis agingan na ti Sabado dibo ani haki din nasya at pay dayta kalpasan na agkikiat da amin nga dinauras sa kaadwan na pay nga kasaranan nakakiat apo kasyam
Alang ang mga kubaw, apaw, wang aro nakakiad. Asikok. Ang sudaytan. So, ang alwadan. Inaldaw, dawatan tayo. Family. May kaalo niya, di umuna, morning offering of the day. Italag kinapo Diyos, idahaton kinapo Diyos, sagpay ti pakitidayawan na, dawatan tayo ti Espiritu Santo, ta na imbagla maaramin, mailiklik tayo itidakes. Family prayers, family Bible reading, family rosary, family eating together. Kuna dati may isang obispo, ididimteng idi bimanang tay kanon ket uson ti privacy, my private car, my private computer, my private room, my private life. Puro amin ng privacy, nadadaal ti family unity. Do not enter my privacy. Kung kunada mo ngagkakabsaten, naa. Ke idi awam pelangan na ba nang aglalanglang da amin. Nagmayat kilangan-langan da, didi makkel ken bima nang da. That is private. So, ito no, si putam no, kung mapoy ti relasyon yun, nagti familia, ito no, nagsasaon ti private. Ure pa dyan nagiti agkakasisaan, nakamarka private property, no trespassing. So, daytan, awanan, tilangan-langan. Sa ulan to nga sa ulikudan, kunamlano, bima nang kidi, mopay, no di ka, bima nang, no di kidi, daytan, sinao tilikudan. Aganad kadagiti asu. Pati agnaad dito'y asu. Suditan pakawanam niya. Ang ala, kita no, nagkikinas niya iti agkakaruban, madadaal ti relationship, unity, kada singed, kada amin. Privacy. My private life, my private, kadyan, awanan ta unity. So, dahita. Dito yun nagiti familia na nag-private diyan, mon nalpas. Mong masarakusok ka no, na makano nga biyanganan, private. Kadjay, labos tilinggawa, tag-private ka diyay. Kung namo, no, yung kamang ti pamilyam, kada anak mo, kibaga-baga na king ka, my private life, in kadjay, labos tilinggawa, tag-private ka diyay. Ngamnod kapay mo lang tilakon ko, kung unag ti pamilya, may isa tayo nga pamilya, singed, ken langan, awan ti private. My private room, my private television, nalpas. Kanya-kanyan, awanan na sigka-sigkayan. Family, prayers, Bible reading, together. May kapat, dawatan tayo nga kanayon, ti pamakawan ti apo, kadagiti basbasol tayo. Tunggal rabi manan, sakbay ti panagina na apo. Pakawanan nak, kadagiti nagkamtudak, nagbasulak, narasiak. Ngano nga minantay nga maamiris kan aklunan dagiti biddot kan kamali tayo, santay nga dumakkel, santay nga agmature, ay mistake ko gayam, ay yakin pagarok, am-ampang magayaman, say-say ito magayaman, ay mistake ko. Agasem, ada asawa mo, pito ti anak mo, makititiks, hello, kumusta ang umaga mo? Pakawanam, nga tinangispiyara mo, kumusta tagsapam? Ayam mo itan, o bobraem, ada asawa mo, 40 years, makititiks kapela tikas jay. Anong gawayo? Where are you na? Let us see each other at the Sirak of Kandaruma. Anyamot. Agas, kasi nga, apokasyan na kami. Haman. At dalaang mat, nagdikar, life begins at 40. Detan, no kanong 40 na, paisunusada kayo. Bagta 56 ko. Ag 40 ka no dyan tao, kasla ka no ngamin manan teenager. Pumayos, bumayag dyan sangot ti sarmeng, maya da dyan no ti panagsagsagay saynan ka, delikado. Ape agan ano ti lakay ko, ide ka maminsan lat pugsit na yibang banglo, tataka no, delikado. Ay ka agsay-sayo gayam nila kay mon. Alwadam, wano ni bakit mo. Mapan la makimiting ni bakit ko. Si Christina, mapan makimiting.
apay crush nan sama na bupadi. So sinisiim na, sinuro na nila kay na, ini baka na, pinalpaliw na. Naidumdum matiragsa ni baka na nga magkimiting na kagangan na ipay, Father, kung gano'n na pwede ha. Pakawan, kasyan na kami. Haman, tao kano lagayam ti tao, aging gana kano, ore kano bugbugsot kano ti taon, ti kano maudi nga matay, jay derep na. Natayen jay tao, si bibiyag kano pala jay derep na. So nga apo pakawanam, alwadan na kami apo. So nga dayta, alwadan, agpakawan. Basta sabay nga maturog apo pa. Ang nga magpakpakawang ka kinapo, Diyoson, di mo magkasasa umo ni baka umamat. Sorry, magking ka bakit? Kunamatan, o dinalpas. Pagasam, nakapakawang kinapo, Diyoson, Jacob abay na, di na magkasasa. Di mo nagdigos. Tal likodan na, manipod pala tagsa pati January 1, misuutan na. Bubuisit ka bakit? Kung na dyan, apo sunga, ang ginisong kayo. Ito, daytan. Maudin, no mapasaya at tayo dito yung atawan, tinaldaw-aldaw, tapno mapasanto tayo, kanayon nga dawatan tayo, apo, ispalan na kami, ti amin na pagdaksan tibagi kan kararwami. Tano buyugam na dyan, panagmaskaram, pugsiting, masking, ngam nakailu mo ngamin na dyan, nag-tricycle da, nagsalo da dyan tricycle, simang po dati simban, distancing. Ada mo ula agsaksa do na ba distansyan pakawanam ala so nga dayta basta pasandun tayo dating ang barong tawon umuna morning offering idaton tayo paay ti pakaydayawan ti apo may kadwa dawaten tayo iti Espiritu Santo pasantun na idahalan na tayo ikanawan na tayo ti aming nga dakes nga ramin. May kaalo, faithfulness to family prayers, tagyanayonan tayo data, family Bible reading, family bonding, eating together, the family that eats together, stays together. May kapat, agdawat tayo ti pakawan, iti basbasol tayo. Rinabi inaldaw, dawatan tayo, pakawanan na kami apo. May kalima, agdawat tayo, ikanawa na tayo, salwadan na tayo, ti amin na pagdaksan. 5, nga banag, tapno inaldaw-aldaw, pasantuan tayo. Tarabayan na tayo, idawdawatan na tayo, ibabait na tayo ni Maria nga ina tayo, ina ni Jesus, ina ti Diyos, ina tayo. Mamatiak, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin, anamarswa, iti langit, kandaga, mamati akmat kan Yesu Kristo abugbog to nga anak na kan apo tayo at mao iti aramid ti Espiritu Santo. Nailansay ti krus na tay kat naitanem imulog tayan dagiti natay nagungar iti may katlong aldaw imulit sa dilangit kat sidutugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntos sa diyay nga may mangukom kadagiti si bibiyang ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Kakabsat babaan ti panangibabaet ni Apo Santa Maria nga ina tayo umararaw tayo iti Dios tapno patgan na dagiti kararag tayo. Tunggal panggap ko na tayo, Apo, tulungan na kami. Para iti sibubukel nga iglesia, tapno matulad na kuma ti pagwadan ni Santa Maria a Birhen, ti ina apagranyagan ti kinapakumbaba, ken kinasingpet, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti manghiwanwan iti pagilyan tayo, tapno ibabait kumati reyna ti kapya ida, ket maparnuay dati namay ken ragsak, nga agpaay ti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo. Apo, tulungan na kami.
Para kadagiti amin a marigrigat kain may dadanas, tapno iti baet tituok ken rigat. Agtalina eddaan na tibker iti pamati dakas kini Apo Santa Maria nga ina tayo. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kada tayo nga adda ditoy ita, tapno mabigbig tay kuma ani Apo Santa Maria ti ina, akamang tayo ket babaen ti tulong na, umasideg tay iti dongdongwen na nga anak. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Para kadagiti agbibiyag, iti saad ti kinaawan asawa, tapno maipasagipsep ti kinadalus ken kinatipel kas kini Apo Santa Maria. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. Agnanayon ket man nakabali na Dios, ipangag mo kadi dagiti araraw ken un-unoy mi babaan ti tulong ni Maria nga inami. Maragpat mi kuma dagiti kalikagom mi iti biag. Dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amin, o Apo, nga insagot mo, nam ay ken rigat, when amin ko, umay ko, hidak. Adato sapay kuma kadakay kanya na umawa tibagi kendara. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno digito'y daton tayo, makaiayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kuryos sikati mangirugi kan mangitungpal iti amin a naimbag. Agragsak kami iti fiesta ni Birhen Maria nga ina ti Dios. Kadiso ti pakairugyan ti panakaisalakan mi. Ipaay mo kadi nga agragsak kamto iti panakaisalakan mi sa dilangit. Gabuken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Nagyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay karikat rumbang, anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso, nagyaman kami kan kaapo na santon nga Ama, manakabalin amin katagdanay na Diyos. Idaydayaw da ka, ibunan nagda ka,
itantanok da ka, iti da ito a fiesta ti kinaina, ninaingga sa atan ka nagnanay na Birhen Maria. Ta isubabaan ti aramid ti Espiritu Santo, sinikog na ti bugbugtong nga anak mo. Kati dinto adinamat na po kaw ti sadya ti kinabirhen na, impas nga na itilubong ti agnanay na silaw, nga iso ni Apo mi ay Hesu Kristo. Makidanggay kam kadagiti anghel kanarkanghel, kan kadagiti amin na bunggoy ti langit. Ikantami timno ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakaydayawa. Husana iti kangatwa, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husanay ti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abig ka kinasanto, si katigubwayan, ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipaimot ay Espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, abagikan dara, ni Apo mi ay Hesu Kristo. Isu disakbay, ayawat na asi ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted, kadagiti disipulos na kat kinunana, alaan yo kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito'y tibagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan day di panang rabida ng alay iti kalis, nagyaman manunken ka, sana inted karagiti disipulos na kat kinunana, alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada ito'y ti kalis ti darak, darati baruken agnanan atulag, iso amay buyat to amay paikada kayo kan iti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, di ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti ipapatay kan panagungan ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti panakaysalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga dito saklang mo kadagserbi kami kan ka. Dawaten mi Apo, tadakam amakirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysaan nakam kumati Espiritu Santo, laglagi pom Apo ti iglesia miti sangalubungan, para irayom tayat na Diyusan, laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong a Obispo mi kanami na papadi, laglagi pom amin na pimusen awatem ida iti sidong mo apakitaan dagan ka, ipaay mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biagngag na nayon, kan makiranod kami kinainggasatan na Birhen Maria ngayon ti Diyos, kinagasat nga usay nga esposo na, karagiti nagasat nga apostol kan sa santo ang nakapudno ang nagserbikan ka. Makikadkadwakam tukad mo't kadakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabaling nga ama, ti amin nga dayaw ken gloria, tignanan ngawan tinggana. Kas may nga pamilya awagan tayo ti Diyos, kas insuro ni Apo Jesus.
Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakam mo, ditidaga akas sa dilangit. Idem kadakam tel daw ito'y tikanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manlugod ti sulisog isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Idem si ayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasi may lisikam kumay ti basol. Ket may kanawa kam iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi at kinagasat, tiya ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak, titid ko kada kayo. Saan adagiti basol mi ti kitaam, no dikit ti pamati ti iglesyam. Katikas mayan nurot iti pagayatam, ipaimuan si Asi, ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbyag kinagari, tagnan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa, kablao ti baro atawan. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol. Amang ikat kadagiti basbasol. Itdem kadakam ti kapi. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak maikari nga may kakanya, madimay salas sa mapaimbag ton to'y kararwa.
Kumararag tayo. Apo inawat mi si ayat dagiti nailangita na sakramentom. Ipaay mo kadita iparagpat da ti agnanayon abiyag kada kami nga agragsak iti panangrambak mi ken nainggasata na Biren Maria nga ina ti anak mo ken inamet ti Iglesiam gapo ken Kristo nga apo mi. Dapay misa iti 7:30, 9:30 ken intuno alas 6 ti sardam. Intuno bigat 2 ti mabilang iti rabii bihilya sa nga parokyaan patpatnag nga panagdaydayaw panagadurar iti nasantuan a sakramento tunggal umuna nga Sabado ti bulan ket intuno bigat ti umuna nga Sabado ti bulan ti Enero umuna nga bulan ti baro atawan 2021. Irubuat tayo manen, dahita agpatpat na nga panag dawdawat ti kaasi ti Dios kan bendisyon na iti 2021. Into no 3, kalpasan ti may katlong misa, dagiti amin nga agtutubo nga nagkipaset iti National Youth Day. Mapandanto itulod, isudanton ti mangibagi, kadagiti amin nga agtutubo, tamapanda itulod, ijay bantay, ti imahen ni Apo Caridad nga idi napan nga tawon, Hunyo agin gana ti Nobyembre, napnapan kadagiti aming nga barbarangay kadagiti aming nga sitio ditoy parokya tayo titidwa nga napateg nga pakipasitan kanda pakawawisan ti amin fiesta ti panakay parangarang ti Apo into no Domingo sigud nga 3 Kings ti kunkunada nga madaddan nga nalawlaw iti nay parang ti Apo iti entero sang katawan sumeten da ti masansan nga isasarongkar ti ebanghelyo ket isasarongkar dagiti mamasirib nga lalaki nga nagapudyay daya. Happy New Year! Manan kada kayo, bagaan nyo, dagiti kamkamang ti familyayo, ti panakimisa, ti kapatgan nga aramiden da. Noon na impatsuda, painuman nyo ti tsaa, kan daya tabs, ay din sa palaubing nga yung agas niya mo, kat umay da makimisa, dagiti kasiatan. No, na di da pa'y namunawan, mangidadang kailangang iti mangilingta kayo, ti bulong ti bayabas, painom mo yung burburok nga sangatasa, mamunawan da nga dagos. Mamunawan da nga dagos. Happy New Year kada kayo. Agkanyo, di Apo, adda kuma kada kayo. Agtamad kayo nga umawat iti bendisyon ti Apo. Sapay kumata ti Dios, nga ubugken poon ti amin na bendisyon. Ipaayan na kada kayo ti grasya na, ken tinabuslo na pamagasat na, ket salakniban na kay adi agresat ita atawan 2021. Palagdaan na kumati pamatiyo, ipaayin na tinaanos nga inanamayo, it din na tinayusan nga ayat, amamag talinaed kada kayo. Urnusan na kuma iti sidong ti kapya, dagiti inaldaw nga aramidyo, denggen na dagiti karkararagyo iti amin na tiyempo kendiso, kadipan na kay asiraragsak, iti agnanayon abiyag. Ti pamindisyon, ti managkabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo bumaba, katagbati ko mga agnanayon kada kayo. Na idatonan ti misa, intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Apo Caridad taklinan, il-ili makailukwan, kibinen na kam nga ipan, ken Jesus mangisalakan. Apo Caridad taklinan, il-ili makailukwan, kibinen na kam nga ipan, ken Jesus mangisalakan. Imam
ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unaimbag ken nasampit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga kutbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti karan. Nay maldit mo tinaken ko tinabiyag apan nakarik na ti pamati itinanama ken itayat. Ket ikam ti pusok itinapaypayso pa nagbabawi kadagiti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak itinasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararuak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko.